Óskar, hver eru bara fyrstu viðbrögð til sigurinn á Akureyri? Ég náttúrulega bara fyrst og fremst mjög kátur með sigurinn. Mjög glaður með það að fara áfram í bikarnum. Við tölum fyrir leikinn að bikarkeppnin er alltaf bara allt annað en deildin. Þannig að þetta er bara, þú vinnur að fara áfram og tapar þetta úr. Þannig að ég er bara mjög ánægður að við séum komnir í pottinn fyrir 8. úrslit bikarsins. Já, svona lykilmarki í þessu marki sem að drepur þetta kannski svolítið mikið er þriðja markið, fastleikadri. Það virkaði svo að vera vel teiknað upp því að Telma var næstu búin að skora skömmu áður. Ég ætla ekki að gefa mér neitt kredit fyrir það, ég ætla bara að heiðla við það. Við erum bara með bestu spilum á deildarinnar í Andreu Mist og við getum alveg hort á það. Það vantar Muriel sem er einn besti skallakona deildarinnar inn á vellinum í okkur í dag. Það vantar Önnu Maríu sem er líka mjög góð skallakona. Birna er búin að skora eftir fyrstu leikindri í okkur í sumar. Þannig að okkur vantar nú líka öfluga leikmenn en þú veist, ég ætla ekki að taka neitt kredit fyrir það vegna þess að aukaspyrnan var bara frábær og Telma ræðst bara boltan og í fyrstu leikandunum þá snýst það alltaf bara að aggressum, snýst bara að vera hugaður og ráðast á töðruna og 2 mörk á fyrstu leikandurum í dag. Ég get alveg sagt með það að koma hérna og skora alltaf 2 mörk á fyrstu leikandurum sko, en ég ætla ekki að taka neitt kredit fyrir það, þetta er bara stelpuna sko. Snædís skorar 2 í dag, hversu öflugt er það? Ja, mjög ánægð með Snædísi. Hún sagði mér morgun að hún vaknaði hún sagði mér morgun þegar hún vaknaði að þá myndi skora þetta og ég fikk skilaboð frá góða manni sem sagði mér það líka. Þannig að það komu 2 áttum þá er ég eiginlega bara samfæri fyrir leikinn hún myndi skora. Þannig að ég fekk að fara 2 áttum og hún skoraði 2, þannig ég var mjög ánægð með það. Hún var mjög góð þessu leik, hún var mjög öflug í dag og við söknum hana mikið þegar hún fór í þessu aðgerð í vetur og er að koma tilbaka og bara öflug, mjög öflug í dag ásamt mörgum öðrum í liðinu en þetta gladdi mig því hún þurfti ekki mörg færi og hún fékk dauðafæri gegn Þór Káa síðast í deildinni og fór illa með 2 af þeim. Þannig að mér finnst það töffarskapur í henni að hún tók sín færi í dag og kláraði þau gríðarlega vel. Þannig ég er mjög ánægður með Snævi í dag. Var einhver aðili sem er fjölskyldutengdur henni sem sendi þér skilaboðið? Nei, þetta er fyrir þjálfarinn sem er mikla trú á henni. Ég fekk bara skilaboð morgun, það var hvíslaðir á mér. Snævi myndi skora þetta og ég lík því ekki á hvíslaðir á mér og það gerist, þannig ég var mjög ánægður með það. Hvernig leiðið þið með stöðuna 1-1 í hálfleik? Bara ekki nægilega vel sko. Alltaf vont að fá sér mark, við getum alveg verið heiðarlegir með það. En mér leiði ekkert alltaf vel með það því mér fannst við byrja vel, svo fannst mér bara svolítið byrja að halla og meira og fór að heyra og svona upplifa hluti inn á vellinum sem ég var bara ekkert ánægður með. Eins og hvað? Já, ég meina bara þú veist, ef ég ætla að gagnrýna nágranna minn hvernig að slæði garðinn, það er gott að minn garður sé bara ansi tölvört vel sleginn. Það var ákveðin hlutir inn á vellinum sem ég bara svona, byrjum að segja hver annar til vitlaust og svona disconnectar og langt frá hver annar í einhverjum svona momentum og leiknum og var bara ekkert svona að leiða hálfleiki, fannst mér alltaf vera bara slakar einhvern veginn. Og mér fannst overall við ekkert vera frábæri í þessum leik sko. En ég sagði stefnir hálfleika að liðið sem vill vinna og vill fara áfram mun gera það og það fór á okkar og mér fannst við ná tökum sérstaklega 3 markið og þá fannst mér við ná öllum tökum aftur og sýldum þessu bara heim. Þannig að fyrir hálfleikur, mér finnst bara Þór Káa hægt og rólega í fyrir hálfleik verða bara betri og við einhvern veginn svona kóðum undan því og náðum verið þeirra og bara, já, mér leiði ekkert úr svo vel með, aftur við byrjum mjög vel en svo bara einhvern veginn tók það bara yfir. Það er atvikirna sem á sér stað í stöðunni 3-1. Alli og er mjög ósáttur meina að þessi olbóðskot frá leikmanni þínum í leikmann Þórs Káa. Sér þú þetta atvik? Já, ég sé það. Og hvað finnst þér? Ég meina að það þarf 2 til að dansa tango, það er bara þannig og mitt hlutverk er að verja mína leikmenn og ég mun verja mína leikmenn út í rauðan döðan. Þannig að þær voru bara að kýtast, voru bara hrinda í hvora aðra og dómari leiksins gerði ekkert í því og ég skilgreið mig alla bara mjög vel og við erum bara að rædda það en þetta er bara þannig að þetta gerist og þetta var ekki upp úr þurru, þetta kom ekki blákalt í loftið, það var búið að kýtast undan þessu þannig já, það voru einhver kýtingar á milli leikmanninu vellinum og ég sá það. Mér sýndist að vera Úlfa, finnst þér hún heppin að sleppa? Þú veist, ef þú ætlar að gefa rauðspjald, það gefur báðir leikmenn rauðspjald á mínu móti. Þú veist, það er verið ít og íta en ég veit það ekki, þú veist, ég gagnrýndi nú dómara eftir leikina móti F og fannst mér fannst það góð í dag hjá Sveini. Mér fannst hann halda línunni vel og mér fannst hann dæma bara lítið. Þá var ég báðar áttir. Ég meina við fáum okkar 2-3 gul spjöld í dag sem voru klárlega rétt hjá honum. Þannig að heppin ég bara veit það ekki. Við áttum gott samtal við Úlfa eftir hún tók hann út á og bara þú veist þá búið að kýtast hérna alla leikinn sko og þú veist það gleymist oft þegar svona hluti gerast að
einstaklingur á bakvið það getur alltaf verið eitthvað sem leikur á baki. Þannig að það var bara að kýtast bara frá það maður að koma inn á og bara hluta leiknum og hún fekk ekki út á og það var bara eins og það er. Hlustandi á þig, bara svo ég súmur upp, þá líður mér eins og þér finnst hún að vera heppin, mælinn hafi fylgst og hún hafi svona strækað tilbaka. Já, geta alveg verið sko. Það geta alveg verið að það hefði, en ég sé þetta ekki almennilega, en ég sé viðbrögð Maríu og ég þekki nú Maríu ágætlega, þannig að ég sé það, en aftur bara mitt hlutverk fyrst og fremst er að vera leikmennina mína og ég með verið Úlfur fram í rauðan þannig að ef ekki segja bara að þetta hafi bara allt verið samkvæmt bókinni. Akkurat. Þú nefndir áðan Birnu, Múríel og Önnu Maríu, hvernig er staðan á þeim? Já, svo er Jan ekki og fleiri. Sko, Mör bara er eitthvað frá. Hvenær kemur bara ljós, hvernig getur baka. Snæði sýndi þetta að hún getur spilað fremst, það er nokkuð ljóst. Þannig að Mör er bara frá eitthvað tíma og óvíst með hana. Að styttist í Önnu Maríu sem er mjög ákvæmt. Og Birna, ég ávonaði hún líka þessi styttist bara í hana og fekk ljótan skurð á ristina eftir síðasta leik. Þannig að það styttist bara í þær. Og Jönu líka? Já, Jönu líka. Jana, hún æfði í gær, kláraði æfingu í gær, þannig að það var mjög ákvæmt. Hún er alltaf búin að byrja á tímabilið mjög vel. Þannig að það styttist alltaf í þessu stelpu, en ég veit Mör er kannski lengst í Mör. Er eitthvað svona óskamótir í þessu? Nei. Við ætlum allavega í úrslit, það er bara okkar og þetta er geggjur keppni. Ég hef aldrei farið áttaleið áður, þannig að þetta er mjög gaman. Að sjálfsögðu bara þetta klassíska, við viljum fá heimaleik. Ekki bara segja Jón Óla, mér langar að fá Eiga Gunnar Heimsson. Hef ekki segja það sé draumamótið. Ég ætlum ekki að segja það sé búnir að vinna Tindastól fyrirfram, en með rönnið á IBVF þá, já, mér langar að fá Jón Óla í Heimsson. Ég skal bara enda þetta á því það er líklegt að það er vinni ef við sáum til.